Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 5, a neu 27 pan 32 ciang. Numei le pasal mawhna na bawl kei ding uh hi, a cihna thu na za khin uh hi. Ahi zongin ken kong genin ah, mawhpih nopna tawh numei khat peuhmah a ente in a lungsim sungah tua numei tawh a mawh khin ahi hi. Na taklam mit in khialhna hong tulh leh khelkhia inla paimang in. Bang hang hiam cih leh na pumpi bup in hell khuk sung na ton sangin na pumpi na khat pelemin vantung gam tung lecin na ngah dingin hoihzaw hi. Na taklam khut in mawhna hong tulh leh sattan inla paimang in. Bang hang hiam cih leh na pumpi bup in hell sung na tun sangin na pumpi na khat pelemin vantung gam tung lecin na ngah dingin hoihzaw hi. A zi a ma nuam peuhmah in mangna lai pia ta hen, cih thu a omsa ahi hi. Ahi zongin keimah in note tungah kong gen a, pasal dang tawh a mawhna hang lo ngal thu dang khatpeuh paulapin a zi a mak a, a zi in pasal a neih kik leh numei le pasal mawhna bawl a suak hi. A kimasa numei a tenpih peuhmah mi zi tawh a mawh a suak hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.